Oke teman-teman, kembali lagi di channel berbagi apa saja. Di tutorial kali ini saya akan membuat diagram kontrol ATS untuk 3 pas menggunakan aplikasi Simurele. Jadi untuk mempersingkat waktu teman-teman, di sini saya telah buat bahan-bahannya. Pertama L1, L2, L3 anggap aja tegangan dari PLN teman-teman. Kemudian genset, terus breaker 3 pas, kemudian kontaktor, dan motor 3 pas sebagai pengganti tegangan menuju ke rumah. Untuk kontrolnya MCB atau breaker 1 pas, relay 220, kemudian timer. Begitu juga dengan untuk kontrolnya si generator teman-teman atau genset. Breaker 1 pas, kemudian timer. Untuk mempersingkat waktu, mari kita rangkai aja teman-teman. Oke, pertama kita rangkai untuk yang PLN nya dulu teman-teman. Oke, dari L1 menuju ke breaker 1 pas, breaker 3 pas. Oke, kemudian dari breaker ke kontaktor, dari kontaktor menuju ke motor 3 pas. Kemudian untuk kontrolnya kita tarik dari L1 menuju ke breaker 1 pas. Dari breaker menuju ke kuil relay 220. Kemudian kita jumper dari kuil relay 220 menuju ke kuil timer. Dari timer kita jumper ke NO timer sebagai inputan tegangan ke kontaktor 1 teman-teman, lewat dari NO timer. Dari NO menuju ke A1 kontaktor 1. Oke, kemudian kita tarik netral ke kontaktor 1. Kemudian kita jumper lagi ke A2 timer. Kemudian jumper lagi ke kuil relay 220. Oke, untuk kontrol dari PLN-nya teman-teman sudah selesai. Kemudian ke genset sekarang teman-teman. Dari genset kita tarik ke breaker 3 pas. Oke, dari breaker 3 pas menuju ke kontaktor. Dari kontaktor menuju ke motor listrik. Oke, kemudian untuk kontrolnya teman-teman, kita tarik dari L1
menuju ke breaker 1 pas. Dari breaker 1 pas menuju ke NC relay 220 teman-teman. Dari NC relay menuju ke NC kontaktor 1. Dari NC kontaktor 1 menuju ke coil timer untuk jack genset teman-teman. Oke. Selanjutnya untuk inputan tegangan ke timernya teman-teman. Ke timernya si genset. Dari breaker kita jumper ke NO timer teman-teman. NO timer. Kemudian dari NO timer ke A1. Seterusnya kita ambil tarikan netral dari genset teman-teman. Kita tarik netral ke coil timer. Dari coil timer ke coil kontaktor 2. Oke teman-teman. Untuk diagram ATS-nya sudah selesai teman-teman. Jadi sekarang kita tinggal menjalankannya aja. Oke. Mari kita jalankan teman-teman. Oke. Play. Oke, untuk genset otomatis on kan breaker yang dari PLN, kemudian breaker kontrolnya teman-teman. Oke, dia langsung jalan timernya teman-teman. Oke. Jadi sekarang kita anggap aja tegangan dari PLN mati teman-teman. Apabila tegangan mati dari PLN, jadi dari genset otomatis akan nyala teman-teman. Oke. Kita matikan dulu dari kita putuskan dari PLN. Oke teman-teman. Dia sudah berjalan teman-teman. Oke. Jadi sekarang tegangan yang masuk dari PLN teman-teman. Dari genset menuju ke rumah teman-teman. Apabila dari PLN hidup lagi teman-teman, otomatis dari genset akan memutus. Oke. Anggap aja dari PLN hidup lagi teman-teman. Oke. Nah. Jadi otomatis yang dari genset langsung terputus teman-teman. Kita putuskan lagi dari PLN. Oke. Dari genset langsung hidup otomatis teman-teman. Nah, dan dari genset masuk ke rumah. Oke. Dari PLN masuk lagi teman-teman. Otomatis dari genset terputus. Oke, demikian untuk tutorialnya teman-teman. Jangan lupa di like, subscribe agar channelnya tetap berkembang teman-teman. Sekian dan terima kasih.